Lacwec weng ma ibino kwedgi ma wubedo kwedgi i nino matin me nipo ladit minista meno madit ladit Peter ki ot pa General Paul Lokech. Wegi kome ma megwa wot kom me Kitgum me Pader ki me Agago lawang president me Kitgum me Pader ki lutela mukene weng ma gitye kany i kabedo mapatpat. General Okello ki luwoti weng me UPDF family ma obino kacel. Kaka me lubele wun acwali weng wutye kany nyo ma kono winyo wa i yamo. Apwoyo tutwal jo ma gucalo kare gubino i nino matin ma kilwongo ni nino me Nipo. Ipo i kom gin ma pe a ki i cwinyi. Romo bedo ni komi bedo ni tako ci ipo, nyo romo bedo ni cawa ducu ka ineno gin mo poyo in, poyo wii i gin mo-ni ma pire tek boti. Dok myero wange walwor tin ni nino me nipo. Ento gin ma dong gima matek ma dong pire tek tutwal aye lega. Lwongo bene nino matin ni lega me nipo. Ipenye kekeni ni pingo walwongo ni lega me nipo? Pi jami weng ma omera General Paul Lokech otimo i wi lobo, nino ducu awinyo dano kwano, gikwano wa pe ityeko. Nyuto jami mabeco mapol. Pien en pe obedo kit acwali ma naka nen Honourable Minister Hillary Onek omera madit waco pire. Acwali ma doki jok me cwiny cwalo i kom acwali lawote nyo cwalo i kom dano mo keken pa Lubanga. Myero opol lukec ma obedo dano ma gin tino-ni. Myero opol lukec awaco dong en ni anwoyo anwoya. Pe irwatte kwede ma tye ka wot kiti itamo ni lalworo itamo ni bed pe lwinyo. Ka i leb munu giwaco ni he was an officer and a gentleman. Ka ineno ma tye ka wot ki tyene, dano kikome tamo ni pe bene ngeyo bayo luduko. Ento wun wungeyo Paul obedo anga. Ci dong walwongo man ni nipo pien jami ma en otimo i wi lobo naka obinone i wi lobo obedo miti pa Rwot Lacwec, miti pa Lubanga. Weko wan walego me pwoyo Lubanga pi miyowa jo mapol lukec. Wapwoyo en bene, wamedde bene ki pwoyone ni i nino ma en ocimo ma onongo wan pe wangeyo, mucoyo i bukke ni pol weko weko en otimme kit ma Lacwec ocoyo kwede. Ci pud wapwoyo en. Mon waco ni giving glory ni in aye imiyo, in aye ibino ikwanyo gin ma onongo megi. Glory be to you. Dong ka wapwoyo Lacwec pi eno-ni. Ci dong wadonyo ngo mapol otimo guweko wapwoyo Lacwec. Pien ka onongo pol lakwo, ka onongo pol dano ma cwinye col, pe mito ni ominne mo kimed ngome nyo makato en nyo ma bino macok kwede, pe pe tamo bene pi peko pa dano ka owinyo ni olum olum tye ka wango ot lwor ngur kany ci waco ni ah tic ajoni nongo wan pe wabedo kany pien eno ni pore bedo peko nongo pe wapwoyo lacwec pe gipwoyo lacwec pi lakwo pe gipwoyo lacwec pi laneko pe gipwoyo lacwec pi ngat ma pe maro dano meno dong giwaco ni aa meno catan ogamo woko meno dong pe gikwero ninone pe gikwoyo jo ma cok kwede kok laliling minne kok pien arem me nywal nongo lil i kome rem ma yam en remo mwaka kwo pyerangwen kwo pyeradek angec nongo winyo malit i kome ento wapwoyo Lacwec dong wapwoyo bot lukeny pi gin ma pol otimo i wi lobo ma nene awinyo ni pe ikwano i tyeko. An amito lok ki wun lutwal ka giwaco ni gipwoyo bot lukeny tyen lokke ni ngo? Nino pyeraryo wiye acel dwe me aboro mwaka ki mwaka wabino walego ci wadok dong wapwoyo bot lukeny en pworo bot lukeny dong eno ma peny ma myero wapenye wan dok bene waromo timo gin ango ki jami mapol macalo gavment won kom me Agago obiwaco dok onwoyo tim ni gin giketo ka tuko ma bedo nipo i kom nino pol kec gin maber adada. Tam ma muto loyo wa iye wek in pe ito pien ni nyingi dong i wi lobo ca weng kitye ka waco nyingi. Mogo naka godi mogo i Amerika nongo got tye calo okaka ene nongo tung gitye kwa latanya kwa anga nongo kicako ki nying president en wir mono guyoto ocito malo ni nongo Bush tye nongo anga tye gudi cukul mono cako ki nying oteka nying dano muywek Myero apenyo kany awaco ni wot kong gudo pa dit opot lukec tye en wot kong owacca ci apenyo ni kene dong okano woko kite kikano coron ne ba pien coron aye kikano woko pe gikwinyo i dye kal ci owacca ni tye ka maber pwod pe aneno pe amito bedo timo inspection wot kong pien aye dong kene dong tye ka maber. Acwele yam ka imito ngeyo ni ngat mo-ni ngat ma dano onongo pwoyo pire adada wot i kin piny nongo nyinge kabedo weng ci ingeyo ni acwele onongo maro nyo pwoyo tic pa ngate mo. Kite ki ngolo ki peny eno pi kit dano. Ngolo peny me kit dano acwele iwinyo icito ka mo inongo nying Odera, odera. Ento pingo anongo nying ni odera? Odera obedo rwot mo matek adada i pa kany. Odera obedo MP mo mutiyo matek adada. Odera oteka lweny ka ma lutuku obino wa ki kaca ka mony en onongo telo wi dano weko tye watye watye ki ngom. Meno aye kit ma Jehovah pwoyo kwede. Gicako nying odera pingo? Ni latin-ni okwany kit odera. Gin ma dano cako nying litinogi nying jo muywek ni amito ni. Kit mo gin mo dano otimo i wi lobo ni in bene idong ki timone. Ka kicako nying Kikwalo nongo odu ka mi odu ka mi nongo mito ni in bene ibed cwinyi leng iti tic pa Lacwec. Kadi dong pe itiyo tic me bedo laneno nyo laceceni nyo ngo, ento gin moni ma ibikwanyone-ni cit bene wa malo kit ma nying twoni ocito wa malo obedo laneno woto-ni. Meno i kit ma cwiny lwongo ni Nipo. Nipo dit loyo nino acel. Dong, gin ma naka ne latin minista owaco, wun weng wungeyo pien ni wabedo ka lok i redio wan ki omera mukene madit, Ambassador Olaro Otuno, gin maraco ma tye ka timme i Acholi. Dong timme i Acholi pi mwaka malac. Ma dong lit tutwal ladit Bishop, pe angeyo lango. Ma dong lit tutwal, kom Acholi ma dong dit i kit me wel mwaka pien population kicoyo bedo calo pyramid. Jo ma tye i base, jo ma tye ki piny en mabor madit muyare-ni, jo ma mwakagi nok, mwaka aparabic dong cito kwede i ngo-ni, mere akwano jo ma dong gingeyo komgi, nongo gin aye dong oyaro te tere-ni ki piny-nyi. Jo ma dong wun-ni, wun dong wucok dong malo adada, wunok dong wutye manok. Ento ka inongo jo macalo wun, jo macalo Petero okwero ene ki luwote mukene, dong dok i Acholi. Gin aye oneno Acholi, gin aye okwo i Acholi. An bene dong pe aneno Acholi, pe aneno ma beber. Pien mwakana dong bino apar-ri, kit Acholi dong ocako lokke-o, ci pe aneno ma beber. Ento pud pe an aneno ma nonok-ki, en pud awaco ni, mukene bene roca-gu, dano calo Petero gin wan pe kumeno kumalo iye. Kom pol dano en ma tye mapol ma kine dong mwaka ma pyeradek, mwaka pyerangwen, mwaka ma pyerabic, jo-nu weng pe ngeyo Acholi, pe guneno Acholi. Ka lok wan loko ni tango ki botgi mada, bedo calo ododo. Ka wawaco ni Acholi pe kwo kit eni, Acholi pe timo gin ma kit eni, bedo calo lek, calo watye ka timo koncert ki remo ki lupwonywa i gang kwan me koncert. Ci dong peko madit adada eno. Ci myero awecciwu, myero awecciwu ka watimo nipo, ka ingeyo pol lukec, omegine tye mapol, pe en kene, ka ingeyo ento tye-ni walok i kom pol lukec. Ka in i wod pa meni, ci dong ingeyo pol lukec. Pol lukec aye dong acoli ma yam macon ma an awecciwu nino ducu ni wabed ki teno-ni. Gin ma tye ki ada, acoli pe lworo waco lok ada. Acoli ma lworo aranyi, acoli ma cwinye pe col, acoli ma cwinye pe kwar. Omegine mukene tye mony ma coli kikome ki kumarac bene omego mapol mukene tye ma itamo iwaco ni eni pe acoli pwonyo leb acol apwonya en timo gin ma jwayo mwony i kom acoli luwote. Tye bene jo ma tiyo tela me ayera-ni gin aye timo gin ma iwaco ipenye ni jali wonne anga kwarone anga pien gin ma timo-ni timo calo pe timo latin acel calo pwony leb acel apwonya. Tye bene wan ma lutela ma pe giyerowa ayer-ni tye woko i acholi weng. Jo ma nyero ni pol lukec oto ber pien gin ma pol lukec onongo timo ni ngono giko pol i acholi adada. Dong weko wan wawot i kin dano, wute wek nen ba, tye jami mapol ma wuromo timone. Apwoyo mego Poli. An alwongo ni mamana pien ni en ocamo nying mamana. ma an anying twonne ci alwongo ni my mother kit ma Nigerians lwongo kwede alwongo ni my mother pol tutwal me weko gang pa pol ocung pwony matek adada. In imego acholi kikome ci jo mukene onongo nyote cawa weng nongo okwanyo atambara tye ka dunyo wange kadi ni kok nining pol pe dwogo ento pol obidwogo ka igwoko litino pa pol gudongo gutimo gin ma pol otimo-ni nongo dong pol odwogo en gin ma dong in ibiweko pol cere iye. Jo wapenyo akok dong ki bot mego acit bot kaka lubere won kom me kaka lubere tye kwene nyo lawange mo tye kwene in aye won kom larema bin wa kany. Akwayo wun mon wun bene wuwiny lokka ni, pien kicitowu ber miyowa wan co nino ducu, ento amito ni bene wun mon wukatti woko ka daa i wi co. Kombeddi aa ki kulu, awok ki lalogo te ka mito awere abino kany. Ma dong akato acit me cako calgi me penyogi, Mon oa i poto tika dok? Abwono mada ka guweko co i poto. Abwono! Angeyo ni co odong gang, bene angeyo pingo co odong gang. Pien lawor gumato woko wa i cawa abiro me wor, pud tye ka coyo acoya i cawa ma megiwa tye ka a ki poto dong cawa abic. Pien mon gang nongo omol loko cawa 11 me odiko. Ento tye i kabedo ducu i Acholi. Won kom pe amito penyi apenya, amito piyo cwinyi. Ka imaro pol lukec, omeru nyo woru nyo latinni, ka imaro to bene cona ripot igwokina i anyim. Ka nino mo an ayero abino ka awaco ni, 'In aye pe icima gang ma an amito cito iye, an aye abicimo. Ka acimo gang mo mo, pe ipayo pii kany ba, tut na iye. Ci apenye ni, 'Gang jo lubele ene? Nongo ngat mo okwir lako dong ma in pe ingeyo ni man gang jo lubele. Awaco ni, 'Won ka ni poto kwanne tye. Poto kwanne mere ento kitamo ni lam-mi poto kwanne tye. Poto mono pa laco ma weko man me pit to dano ma mon aye loyo derone nyo cutwane-ni, man aye ma in laco gin ma yam lacweri weko laco loyo aye jami ma kikwanyo ki i poto mono tye ma tiki en cato romo wilo dyang, romo wilo dyegi, romo wilo gwen ka loko ki dyegi tye ci wan wangolo kit eni wagweto kut nyo wangolo Tong gweno wan kedi kacel. Ladit eni tye, awobene tye, awobene dong gidongo marom mere. Pingo ot eni doggola lum doggolane weng kiwoto woko pingo megone tye kwene? Aa dong pe pa te abipiny jami matitino ma pe jami mapek. Pe jami ma gikelo ki lira nyo kulu, jami ma gitimo ki paco. Abipenyi. Dok bene i nino me memorial mukene abimiyo ripot bot Acoli pien akwanyo in dong pien gin mapol lukeco otimo-ni. Dano tamo ni me nyuto ni kimaro pol lukec ka dong kiyabo dege nyo kiyabo cukul ci dong ber. In wi ber adada. Ento nipo pa pol lukeny ma dong ber loyo aye ni, I gin ma in dong ibitimo ni, ka icito i gang pa pol lukeny ki i kakane, kaka owaco ni latinwa pe romo bedo lacere. pe romo bedo lakalatwe ci kec bedo i gangwa. Bedo dong nipo me timo maber pi pol lukec loyo jami mukene weng. Latinwa pe romo bedo lacere ma lakalatwe pien lakalatwe gineno i wi lobo ducu, pe gineno Pader keken. En lakalatwe acel ma in ineno-ni kineno naka Ulaya, kineno wa kwene, New Zealand, California en lakalatwe en aye pol lukec. Ci ginongo litino pe ka cito i gang kwan. Ci ginongo litino yeko kwan ayeka. Ci ginongo mon jo lubele en aye dong loyo ki myelo lamola i cwinyi ki tyeni nongo tyeni tego atega. Omera tye ka winya? Ni litino won mabeco icito tokone pe. Ka ogoyo dakone, ogoyo dakone ni dakone oriyeko wa i cawa aryo adek mingo, kun nongo ocito bot mon wegi, pe ocito bot laco ba, ocito bot mon wegigi, gitye ka nyamo lok kit ma pol me cul myero obed maber kwede. Ento ogoyo dakone-ni ni cuka pye dakone ma en oume kwede-ni dako ori kwede-o. Kadi atye ka waco goba ba, tye ka timme i Acholi. Ka itimo eni ki jo mukene, in ibedo ka winyo ma wabedo ka lokone. Gwok keken wek kec obed peke i Lubera. I mean, gin ni kilwongo ni kec lik adada, otwonge dong cakke i dwe me acel naka i dwe me 12 i kaka Lubele, i kaka Twa pa Tongo Kal, I kaka mo keken dong kubo i Acholi, ento wek iwel Acholi dong lucan-ni te lokke ni lak nget Acholi kwanne o nicakke dwe me acel naka dwe me 12. Pe kop ba, jo mugire pe deg Acholi lok ada eno. Dok Acholi mo ma tye ki dako acel keken dong pe, ladit Bishop. Acholi mo ma tye ki dako acel keken dong pe. Dako meno onyomo ki ni ma wonne ma wonne aye omiyo-ni, ki man ma en nyomo nino ducu ma gilwongo ni kongo aregi, meno dako namba aryo, eni dong en maro loyo dako ci kono ma mege. Bot Acholi weng tye ki nyekki, nyekki ni kongo. Anga ma owaco ni kongo pe jweke? Kongo jweke wa liweng. Kongo jweke pe bedo iketo odoo. Kongo jweke. Mato kongo me namo. Pe gimato nino ducu. Ngat mo muto ni pien pe omato kongo ma naka yam peya awinyo. An kinywala wa kobedi pe amer i kwona. Pe amero kobedi kulu i kwona. To bene pe gigoya tin pi wek awecciwu wek wunge pingo pe amato kongo. Nera ma olubo koma marra me adek oneno ki kom ominne. Ka wungeyo laco mo ma yam ocako nursery pa dye kany, otugo kene John Owili, cego pa mamara ki eno. Ngat mo maryek loyo en i cukul onongo peke. Ocito okwano i St. Mary's College Kisubi. Luwote pe okato ki i cukul ma i Gulu-ni kilwongo ni ngo? St. Joe Junior. Ci obedo namba acel. Wa i cinia adek, odonyo i gurup pa litino maraco, odonyo i mato kongo, obalo kwanne matwal. Oto pa dek bene odit nursery-ne i yo ma bino kwanyo ki i kany. Nera kikome ma mamaro doto cak ka oweke en. Ci ominne owacca ni, In, Lubanga omiyi gin ma Lubanga omiyo ki nero enni. Lik ateka padi, kwer kongo pe imato, lanyimmi dit adada. Dok ka idonyo i mato kongo, ci gin mutimme i kom nero matidi-ni obitimme i komi. Ci awacce ni pe abimato kongo, dok bene dong pe abimato kongo. Lacok mwaka pyerabiro dok acako mato kongo-ni, ma tyena bene dong pe romo yena maber ma amato kongo. Tika kadi amato kongo ci dong atime nining? Obedo kumeno, in iromo timo eni ki komitini i kom awobe matino bene. Wan Acholi weng waromo lok. Wan Acholi weng waromo lok. Ki litinowa. Pe bene mito onongo. Gulok ki latin rwot me pyem. I mwaka mukato winy man eni, pien an adongo i ot ma marane ma kilwongo ni Min Alewet ma won kom gulokona-ni kany-nyi, marane ngat mo kiwaco ni ber marac, waci lok aryo ma kidodo ber marac, nongo puro calo tinga atinga dok wan wucito i cukul. Cawa aparacel cako ki poto, nino me cukul en ma kombeddi-ni cako ki poto gangwa tye mail adek kilomita abic ki i cukul pa Tom. Odiko con cwir cako ki poto, olak kok ki gang winy nyeko dok cit gang, bino gang dwoko tyene ka pii ki gum marac pe dwoko te yoti. Kanya kanya gwokke ocito iye ci ngwece bedo tye ilwoko maleng. Ki kom maber cwiny macon ca-ni ma peya wacito i gang kwan, kwonne nongo tiko bedo kwon malyet kadi dong tek gimoro amora ento kwonne bedo kwon malyet pe kwon kabir kwon kale. Ka ngat mo owacca ni Cam acoli kwon kabir lagoba marac meno acoli ma kobedo ma pe ngeyo acoli. Peny pito okwero ene. Pito okwero pe kipito ki i kabir. An adongo i kabir, aneno min alewgi kwanyo kabir ki wi cinge yako pworo i kom kale. Jo mukene i kinwu ngeyo awaco en ladit won ko gin tye kwede, fyene tye kwede. Meno aye kwon ma wun wucamo i olam pire. Kumanni bo, gipworo kabir ni en aye weko ka gamo lak pong ya, pe dong angeyo. Eh? Iyone pe duny, kumanni bo, ci dong inen. Ka dong kiketo kimito kwon, kikwanyo kiketo i awal nyo kit ma wun mon lunyodo baa dok wuketo i can, ci kwok dong cako bedo calo kwon tye ka kok ki pig wange-ni. Ci dong inen, ci dong inen kit ma kwon kale gamo akwaya kwede ma ka akwaya otye i kome. Omera mo tye i te doggola ma pe doggola i kom otwa kikome. Pa nene tye pa dee pange kono aniang nongo apenyo ni ka kwene ki pa dee. En waco ni kwon pa dako mo ki pa nene ma en poro ni ka oketo akwaya i kom kwon tamo ni kigoyo ki pac. Ni kwon acine ni kwon pac. Wanyer kwon pac kwon bene gilwongo ni opaca. Pud kwo. Meno i Acholi, meno i Acholi ma kilwongo ni kaka pa pol lukec. Iwinyo? Pa Acholi ma in kwon kabir ma nongo kom okworo oko. Meno, meno pe kaka pa pol lukec matwal. Pa Acholi ma in ibino i Januari kare ma kimyelo rakki dong bene kare ma mon myelo ni Nongo ineno mon ka odunye ki langin, ci gwok komgi lunge calo otiko, ka inongo tye ka cane nyo icwe inongo tye ka pur ka cane ma ineno calo motoka matar cane. Ci iwaco ni ku, jo ma kany pingo giruko tiko i komgi yaka gicito i poto? Ci in ipenyo ni tiko-ni tye kwede nene kit ma tiko onyako i komgi kwede wek gicit cok kong. Ci nongo gwok aye ma cwer. Gwok me yotkom, gwok me tek ma kipiyo, gwok me kwon kal ma akwayo omako maber ma tika obedo malyet, en aye gwok-ku eno tek okati woko lungiko calo tyeko lungiko calo gwok me yotkom. Dong peke pe ibineno i acoli kombeddi. Naka an ma aloko-ni ka wacito ka pur, gwokka dong a i koma tek dong tika obed ni cit igam ma kwan nucu lita me moo mukwano. Moko kwaro tekke yam dong gwokke longo i kome nining? Ka dong ibalo ki arege, wek moni ma bicop ocwalo dek tutwal gilwongo ni ngo? Torero en aneko co wang aryo-ni. Kong neke ngo? Dako-ni doko lameri i ot. Ineno anena kit ma ineno lameru-ni. Pien ka ineno lameri, miti miti me dako pe romo bedo nikwanyo ka in lajok. En gin ma Torero timo i kome. Me acwele ma acwele ma yam kuro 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 pe timme. In omera iromo timone i kaka pa pol lukecgi. Ka wek tika ite wakke ni pi nying omera pol luke myero wunen gin ma wan watimo i lubbe meno aye nipo ma tin ni mere watye ka kwero Lubanga keken. Watye ka kwero Lubanga ma bene ber. Nipo i kom pol luke pi lubele pi kaka Acholi weng. Pol ki omegine Acholi mapol ma gutiyo tic mabeco. Nipogi aye ni wabedo piny waketo pyem. Lacen pud bibedo kit eni, Acholi myero pe ginyewa, Acholi myero pe gilanywa, Acholi myero ka ineno ma kadi pe ingeyo ka oa, mogo jo mukene cek calo ambassador Olara Otuno, ento ka a malo ka wot kiti ci ilworo oko, niang ma pud pe oyabo doge meno iye Acholi. Iwinyo? Pi man ma Acholi dong odongo wa i pol kiti eni, ento ineno ci icayo. Pien ngwec kong ongwe ki i kome, kome okwor oko i dwe ma myero kom dano pe okwor iye. Gin ma wan watye ka lak iye i kin dano aye neno gin ma Acholi weng romo timone, nipo i kom pol lukec, nipo i kom Janan Luwum, nipo i kom jo ma Cimei Nyanci, jo mabeco ma yam oyweko nying Acholi i wi lobo pe i Uganda bene keken. Waromo timone nipone eneno. Ci dong itye ki bangana. An abibino ma nongo ceng kwero nino pa pol mukene pud pe oo, abitwero wa calo wacit ka ngangat i diki. Pe awaco kwede, wek pe icit iyub woko goba goba me cako nyuto bota ka ngat mukene ni me ka jalo. Wek wacit ka nga Aldo. En gin alwongo iye kin dano ineno ba. Dok bene gin ma dong awaco ki omera ni, dong awaco bot Acholi weng, gin ma waromo timone. Ma bedo gin ma iromo bedo piny dong gin mayot ci dong mukene ma myero oa ki bot gavmente ma myero oa ki woko ni wati iye ento man ni eni kadi gin mo maber a ki woko ka watye kit ma kombeddi ni awobi me mwaka pyeraryo wiye aboro nongo twon lamero mo Ma ka yamo obino, yamo okodo kede woko calo kono gweno. Ci kadi ikel gin mo maber nining pe obikelo alokaloka i Acholi. Ento ka wapyem, dok bene gin ma watye ka timone-ni, wun lutwa myero wuwiny, pe watye ka timo me pyem ki ngatti mo. An Lubanga omara, aa naka ki i wot ki tyena me cito i cukul, awoto ki tyena. Labongo war iye mwaka abiro aboro ka dong acito i cinia ka dong abino ruko war ka dong abino ruko long ento an atye ka ma kobed ni wun wungeyo an atye iye ni pi ber pa Lubanga ki dong pi bedo acoli kikome. Dok en tic ma an abedo iye-ni pe ayenyo. Winyo gibino boti ni, 'Wan dong waneno ni in iber ki gin mada. Ka iye, wek wan dong wacit ka tic. Awaco lokwu peke. Ka ce dwono bad peke iye, ci lokwu peke. Ka kimina atye ki ada aye, ci ao wa ka ma atye iye-ni. Ka diki bene abino gang, dong abino gang macalo elda. Nongo dong atinga yaa dong pe aketo i wiya pien nongo dong atye ento man mogo pud aruco atinga yaa woko iye wek anen awobi awobi tek adwogo gang ka irwatte kwede ci iwaco ni arwatte ki omiro winy dwolo mo madit nongo an eno pien nongo dong atinga yaa pe o i wiya. Wuwinyo man? Ka wamaro pol Ka wumaro pol luke, ka wumaro en kit ma en omarowu kwede-ni, jo mukene madongo dok kwo, ento kom macalo acoli wapimo ki cwinywa, wapimo ki cwinywa wek nino ma wan wabino i nipo pa pol mon gin wuromo timone ya wek atitwu jami mayot ni wan wacit nipo pa pol ci wuromo ni Mego Poli, min dolo, kun owecciwu, in iyubbe dong ka jolo mon. Mon a ngat ki palo ga, en ka ma pol orwenyo okonyo dano iye ni, mon a nongo kijogo pur kutwong, kutwong keken, gutye abic, ngati miyo otwong, ngati cito i keno ca otwong, jo mujogo nyim, wek wacit, meno aye nipo, wuwinjo wayo? En Acholi romo timone. Gin Acholi romo timone meno aye weko omegiwa ni yo jo ot akara Acholi opwoyo gin ma gin. Amito ni wadok i acol-lu eno. Mito wadok i acol-lu eno. Acol ma nongo terre jak nyo ka dong ogwoko i cutwa nongo cutwa oa ki kany naka ka ca nongo cutwa me cam keken. Pul bene tye kany, nyim bene tye kany, ngor bene tye kany. Romo timme i mwaka mukato me ladit bicop mwaka mukato Honourable Minister ki wegi kome i dog kakana ma titidi i Patongo kany. An acwalo lok bot won kom me kaka ki komitine ni amito lak i kin dano anen miya rekod jo gupuro kal ma dong gupuro ci gimina bene rekod do ci acito i kacokkegi awaco ni jo ma gupuro kal-li abimiyo mot bot jo adek. Namba acel, namba aryo, namba adek pi puro kal me cam aye oweko acoli ineno anena keken ci inge ni yo giwaco ni twon dano mo ento nongo ocek ki tyene ca amiyo ki mic ngat muloyo mego muloyo puro kal amiyo ciling milion acel namba aryo alip miya abic Ki dong giwaco ni mege muteggi adada, pe angeyo ka mego mo muteggi adada tye kany ma mwakane dong pyeraboro tye i kin jo-nu gin aryo guyeko pi puro kare mo manok, aminogi alip miya abic gupoko. Ci ginen kit ma gin matitidi-ni timo, ci linge onongo aromo matone woko bene. Kome dano dong ocore ka puro kare me pyem. Ma dong myero ayeny ciling lamed welle odong naka milion abic ka apokkigi. Ciling milion abic onongo aromo balo i gin mo ma pe nen. Ento ka ciling milion abic romo loko kwo pa dano ma weko kec bedo pe pien ka itye ki kare i gangi gutiya adek mupong woko ma nyige, in bedo lakec nining ka imedo ki gwanna? Waneno yam kare pa margi-ni, wan wabako layakra. Ci dwe moni kigengo pe kidonyo i dero. Meno bedo kit ma cwiny gilwongo ni food security, kit me neno ni kec pe gudonyo i gang. Dwe me acel nongo layata pe opoko kare nongo bak kicito ki ca weng tye ka bako layata en aye kwon ikwanyo ka dok kicelo icel mo yaka nongo gin ma romo dwe pe gigudo dero kare. En dwe enoni aye. Ka nongo pe itimo kit enoni, nongo kare o i dwe me abicel moni tum woko, me cito i dwe me abiro ma nongo gin-ni nongo kec adada pien kwon peke. Nongo ikuro man ma tye i poto naka dong icwali ka kano ma nongo pud okato adwaka akata ci giwaco ni, 'Oo, ikayo gin-nu ma pud peya ocek maber pingo? Ci won poto waco ni, 'Abalo me kanga. Naka nying kare nongo kilwongo ni abalo pa anga? Wun dok wungeyo? Wun dok pe wungeyo pien wun pe acoli. Wun dong wungeyo mere kec dwe me acel naka dwe 12. Ci dong aloko mapol otimma kica aloko mapol pien cwinya yom ni dano obino i nipo pi pol luki. Ento amito ni aniang dano ni gin ma wan Watye ka timone wan ki omera ki kacoli mukene-ni i dyere me dwoko acholi i kit me kwo pa acholi, kit me kwo pa acholi. Cwiny yam in in dako pe ibedo lamero ma iwoto kuman ni eni eni tiko con ocet kit eni pe timme i acholi dok bene ludito weciko ni jal Odong laming ibinywako tekone ki co ki wecego ki tyen. Tek tekoni me poto piny i teng yo kwan ni ki wecgi ma nongo donyo i komi malit. Man dok obedo ni dok ngat ma pe ngeya ka acung aa calo kiket ket meno man labol ma pe otimme an awok pa jolo kenyo kiket anong dano i kin gang jo pa jolo ma dong oterre ki pa dere pa Ewola gikete an dong dong mon tye ka myel kenyo an acung ki kiniga tek gin icung nongo imito ni ikwany tel ki i pii icak kado komgi cawa angwen me dyeceng dwe me abic nyo dwe me aboro kiti nongo tye ni taka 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 en wer moni ma wod jola kono ogoyo ni ibalo ger-ri kono dong kigoyo kany. Ci ineno mon weng a ka myel ki kiniga me titi ni lok mo kara tye ada. Ka obuto kene calo cwara pe wa ngol. Lok kono ki go wero ka buk DJ ka odi buket wer ene kany pien balo program eni o. Kono cwer cwiny ka mon nongo liweng gin acwere ma kombeddi tye ka timone. In icung ki tino ni ki ringi boti pe gingeyo in anga. Ni mediwa tye ki cupa acel ni imedi ki ciling me wilo bongo. Meno ka ma cwiny dwogo iye. Ento eni weng waromo ryemone wek megiwa matino dok pol lukec mukene dok jana lobo mukene nywalo laro turu mukene Lord Francis Okello mukene ki omegine General Ogik. Wulok jo-nu mukene pe i dogi dano man aneno ma cwiny opong ki dogi dano keken-ni. Lwak jo ma ka ngat mo keken oneno ngat mo pe i kom tamo ni inywaro acholi bedo pe ineno ane cware jo-nu pe gito pe ni kiti rac ento nongo in pe gito nongo kilwori ni in pe gito eni waromo timone ka watimo eno-ni Ci waketo nipo madit adada i kom ominwa Jeroboam Okeny ki omegine mutiyo pi ocoro pi Jeroboam, Jerobacilio, lupwony madongo, lapwony Odong Brown ki polo kany pa lee, jo ma jo ma gutiyo adada. Apwoyo matek ladit Bishop, apwoyo wun lok weng ma wubino i nino matin me pwoyo Lubanga. Awekwu tic. An bene atye i kin lutic ma an awekwu kwede-ni, ni me cito keto i tic ni pe waromo bedo kit in-ni, wabed kaka ma ka ngat mo obino ki i Somalia, ngat mo obino ki i Sudan, ci giwaco ni, 'O, kany in itye iye-ni ba, en ka ma dano ma wuru worogi kunnu calo lubanga nyo calo malaika-ni kinywalo kany, jogi ene. Ento kunu kunu kome gibin yaka ki otyeno. Ci watye ka ngado pol ki dyere, ento inong mon tye ka timo atata. Ci iwaco ni goba pol pe a ki kany. Pol ma wan oneno kilwongo ni in action. President me Somalia ma pol okonyo kwone obino i yeko pol kany wun wuneno. Myero kong obin ka jo ni oo pol oa ki kany kare ada ento pe cako penye kadi odak adaka kany ba. Apwoyo matek adada. Waketo cingwa.